Asrambari constituency Tulashikor Amsaini Namanjai BC BJP ni Bororok Yapho Phan by Jobnani Nayo Piaba Anu Goshi Nahalia Tipra Mothani Atongrok BJP Rok Namanjai no Borok ni Yapho Jobna Naimana Tino Tini Urpati Lakha YTF ni Takuk Shungmung Asrambari constituency ADC BJP Chengjak Bidan Sabha bo Chengjak Bahike Laichia Bihiakai Panchayat no Shegnani Nai Tomung Asuk no Panchayat Tidunani Muchung Khahangke Bishi election Khai Habdi Raja Sayatui YTF Haino Panchayat Hamnani Riglak Hani Shaka Asrambari constituency YTF ni President Hiranmoy Deborba Naidi BJP Bahike Raja Sayatui Namanjai Bishi Borok ni Yapho Jobnani Nai Sarnororo press meet kene tam karone tei khele ham chini takung media no jeng tin oro press meet mak khlaiman karon hige mono chiri mo 26 Asrambari Bidhan Sabha Kendra o Bidhan Sabha o tipramothano keplain kha tai lai thane ADC chongmari o tipramothano keplain kha hingenge tini jengoro nukha Namanjai BCO BJP ni kisu gunda bahini ro habui panchayat cheglai urpati lake mio bahaina hai sem gotona tini bahaina hai sem gotona to beke borom na bostaya lasia bihiani tomu ang mono sana musumu am suno panchayat to hamnani musung khange panchayat chalongna musung khange panchayat election khai jiti mani pore habdi ADC butobo BJP ro harijak Bidhan Sabha butobo BJP ro harijak hinga to phana che lachia borok gundamik phunugoi panchayat to hamnani chesta omo hai lachia rongno bihia rongno gunda rongno tipramothani sikla rok nasigi tongla nangkhangkai jeng sobo nongkhornai tei kaisa borokni sobab sitra tongo omo hai ke borok panchayat to habuida tipramothani kisu borok bai bulai ungolai da borok tipramothani jara active sengkara rongno police case riui jelot daui kurto lai suriui hajara riui do hoirani khaimano borokni teke sammo chesta to bakhe jesek pano case ritu BJP ro jesek pano kurto lai suritu tipramothani sengkara rok abune kiriya haji bubagrani sengkara rok abune kiriya hatai dofani bagai greater tipraleni bagai tipramothani siglarok nangkhangkai langmasiri nai to phano mohai BJP rongni case tesongno jengkiriya haisi borok orosimia sara tiprao ADC buto light thane ADC buto to borok harijang harija 26 Asrambari Bidhan Sabha bo BJP ro harijak ingenge 26 Asrambari ni bisingo khobdak Namanjai BCO tangi borok mohai ke lache biya ke hamnani ba hari asna hamna musung hangke panchayat election khai jitiman pore habdi ani ko omonota te aro jaga jaga bazar hati khaina thangpuru hai bunyo thungur phunango henga ase kiye thungur phunango ni police case riwo kotola shoriwo tai area ni chere rongno 8 jon 9 jon 1 jon 2 jon ke bono police case riwo thana la shorimang hoirani khlayo abo da purani